Vengo bien puesto, Tristán. Peregrino talle tienes. Si vengo bien, digo. Vienes por todo extremo, galán. Eso solo te pregunto, que ya yo sé que en mi talle puso el que pudo formalle su poder y gusto junto. Errar vestirme recelo, que lo hecho mal podría. Vestirme es a cuenta mía, el talle a cuenta del cielo. Has hecho un discurso breve del orbe y de tu hermosura. Creo que a la compostura alguna cosa se debe. Y aún es razón que le den lo que yo no pienso darle.
que 1000 hombres de mal talle vestidos parecen bien. Ay. Si durara el estado de nuestros padres primeros, que andando todos en cueros, se viera el mejor formado. ¿Cuál hay que con calza larga encubre lo que es mal hecho? ¿Y cuál con lana del pecho o de la espalda la carga? Pues, en llegando a las damas, no hay fea, no hay fiera o monstruo que no cure más del rostro que de sus obras y famas. Ver las vanas composturas del rostro, las redomillas, tuétanos de manecillas, unto de gato y criaturas, las mudas para trocarse de aquel ser en otro ser, cual si fuera menester achaques para mudarse. Zumo de ceriba y lirios, de avenate y limón agro, que para hacer un milagro pasan 200 martirios. No se puede comprender proceso tan infinito. ¿Yo qué les pongo, Niki? Más sabes que una mujer. Y has hecho un bello retrato, más según lo que dijiste. Solo de mujer naciste por ser con todas ingrato. Que habiendo nacido de una y que alguna te da ser, yo no te he visto querer de veras mujer ninguna. Esto es más claro que el sol. Y que muchas que te aman por toda Roma te llaman el arrogante español. ¿De qué sirve componerte? ¿Para quién te vistes galas si no es que a Narciso igualas como en el talle en quererte? No te quieras tanto a ti que a ninguna mujer quieras, pues que gozarte no esperas si alguien no goza de ti. De modo que no eres bello, pues que no te comunicas. Tarde consejos me aplicas. Matarte tiene el cabello. Morirás como Absalón, pues que de tantas mujeres ninguna estima si quieres, siendo el querer la razón. Y aborrecerlas repugna la naturaleza de hombre. No es razón que eso te asombre, pues no me agrada ninguna. Y el querer no es elección, porque ha de ser accidente. Quererte tan tiernamente no ha de moverte a afición. ¡El amor no obliga a amor y a justa correspondencia! En mí verás la experiencia, Tristán, de tu falso error. Yo aborrezco siendo amado, y a quien me adora, desprecio. Mucho es porque no eres necio. Si no lo es, ser confiado. ¿Cómo no quieres a quien con tanto extremo te adora? Déte la causa ahora, y la disculpa también. Considero en las mujeres 1000 faltas y liviandades. Curas y libertades y diversos pareceres. Las que para ser queridas exterior belleza tienen, ya por el alma a ser vienen justamente aborrecidas. Las que el alma tienen tal que sus malicias reforma, tienen el cuerpo de forma que es a Lucifer igual. Por eso generalmente las aborrezco y maltrato. Tú eres hombre, sí, y qué ingrato. Pero escucha atentamente, te diré de su valor lo que no podrás negar. Yo no te quiero escuchar. Pues ¿quién venciera tu error? Por no oír decir bien de ellas, no te escucho. Pero advierte que el tratarlas de esta suerte me está más bien que quererlas. Que como no me amartelo, puedo engañar cuantas miro. Ya finjo el... del suspiro. Ya la lágrima, ya el cero, ya la desesperación. Y todo aquesto que ves es por mi propio interés, que mis tributarias son... ¿Ya no has visto que me dan todo lo que juego y visto? Ya de sus joyas te he visto, rico, bizarro y galán. Si de una me amartelara, ¿qué fuera de mí? ¡Detente! ¡Con mujeres sois valiente! ¡Yo os haré cruzar la cara! ¡Uy, me has sacado fanfarrón! ¿Otra vía, señor, es esta? Yo os haré dar la respuesta de tal infame razón. ¿Atrevimientos a mí? ¡Y prescindir de lo bravo! ¡Pues aunque me dé un esclavo! ¡No lo soy! ¡Y estoy aquí! ¿Qué es esto, gentil Octavia? ¿Cómo? ¿Con quién has reñido? ¿Quién te agravia? ¿No has sabido que mi propia vida agravia? Sosiega el sol alterado. Si no es que quiere llover sobre quien hoy pudo ser la ocasión de este nublado. ¿Quién es ese medio muerto que ha puesto lengua en tu fama? El que oye a la tuya infama de tus hazañas incierto. Un hombre que ya se fue. Y con eso se acabó. Luego no lo sabré yo. ¿Tú mi vida para qué? Para sacarle la lengua que movió para tu agravio. Ah, oh, menos valiente y más sabio. Hablas en mi daño y mengua.
¿Quién te ha ofendido? ¿Quién era aquel de quien te quejabas? Si supiera que aquí estabas, mi enojo y voz reprimiera. Que no te quiero yo a ti para pendencias, mi bien. Pues eso ha de hacer también la que me quisiera a mí. Y pues para solo el gusto, como cobarde me tienes. Y el disgusto con que vienes no es para darme disgusto. ¡Quédate a Dios! Que en tu vida te pienso volver a ver. ¿Cómo, mi bien, puede ser si está de la tuya asida? ¡Vuelve! Que mi mucho amor negar la causa me hacía. ¡Qué mal creerá cobardía quien conoce tu valor! Que no me des por disculpa que eso causó tu afición. Yo conozco tu intención y la razón que te culpa. Ese que tú prometías te sabrá mejor vengar. Me querrás ahora matar como otras veces solías. ¡Oye y te diré quién es! De saber mejor me holgara quién te vengara y matar a esos dos y a mí después. ¡Que pues hay quien me desprime! ¡Mis manos me matarán! Si en mí no vive Luzmán, no es alma la que en mí vive. Sosiega, león, el pecho. Amaina la coleguilla. Que esta esclava se te humilla tuya. Por justo derecho. Tú eras quien yo decía, como si ya le nombrara, que cruzaría la cara a quien ofendió la mía. Y porque sepas quién fue el de este bellaco trato, era el alférez Leonato, hombre que doy con el pie. Este que me ha perseguido como aborrecido amante, hoy se me puso delante más que discreto atrevido. Porque unas cintas compraba en casa de un milanés y como grande interés 5 o 6 varas pagaba. A quien yo dije al instante que para sí las pidiese y a sus zapatos hiciese servicio tan importante. Porque quien me diese a mí niñerías de galán era en el mundo Luzmán. Y así le dejé y me fui. Respondió que pagaría las cintas al milanés y que en manos y no en pies después las ocuparía. Que a Guzmanes cortesanos y a hombres como tú eres, con cintillas de mujeres, les solía atar las manos. Repliquéle que mentía y tiróme un bofetón. ¿Te imaginas el fanfarrón que fue tu lengua la mía? ¡Llegó! ¡No me digas más! ¡Éntrate en tu casa luego! ¡Escucha un poco! ¡Reniego! ¡Mírame bien! ¡No te vas! ¡Ya me voy! ¡Vete! ¡Y no esperes moverme con cuentos vanos! ¡A mí le ato las manos con cintillas de mujeres! ¡Que no me! ¡Mírame! ¡Ya me voy, dice la dama! ¿Quieres por dicha que haga disparates? ¡Yo me iré! ¡Tristan! ¡No le dejes ir! ¡Repórtale por mí! ¡A mí las manos, Leonato! ¡Hoy Leonato ha de morir! ¡Hoy arrancaré su lengua! ¿Podré mirarte? ¡Podrás! ¡Que de palabras no más a nadie resulta mengua! Pues has de hacer lo que dices. Antes tengo pensamiento de intentar un fingimiento que alabes y solemnices. Luego no le buscarás. Soy oveja y león me pinto. Ya se te olvida del quinto que dice, no matarás. A un hombre tan gentil, hombre, le está muy mal ser valiente. Que no es negocio decente para conservarse un hombre. Si toda aquesta belleza presumiese aventurar, ¿tú no ves que es agraviar la misma naturaleza? Yo soy propio cortesano, puesto que lecciones tomo. De milagro visto y co, juego, triunfo, pierdo, gano, tengo mujeres y amigos y en todo buena opinión. Pues estos pienso que son. ¿Qué? Tus propios enemigos. En fin, es imposible que se ablande. ¿Tanto a Luzmán adora? ¡Piérdense eso! No hay quien como él su casa rija y mande. ¡Juzgando vos por el presente exceso! Que un hombre como vos se pierda y ande en la solicitud de un mal suceso por una, en fin, mujer interesable. Palabra os doy que es en extremo amable. ¿Qué tiene? Bellos ojos, bellas manos, bello mirar gracioso, boca bella. ¡Qué bellosa mujer! ¡Donaires vanos,
al tiempo que me veis morir por ella. Presto veréis sus imposibles llanos y ahora su desdén os atropella. Que de cualquier mujer sabemos esto, que de un extremo en otro pasan presto. Y porque este negocio siempre es maña y se altera y deshace con la fuerza, no habéis de hacer la prometida hazaña, pues la palabra mal hacer no fuerza. Fuera de que Guzmán salió de España, cosa que a procurar honor es fuerza. Y ya sabéis la presunción que tiene el villano más vil que de allá viene. Así pensáis poder atar los brazos con una delicada y tierna cinta a quien tiene opinión de hacer pedazos al mismo Marte y a su esfera quinta. Haced más fuertes esos tiernos lazos. Desnudo amor la antigüedad le pinta. No con cintas de seda a quien agravia. Con lazos de oro atad la mano Octavia. ¿Dónde traéis las cintas? He querido tratar como a favor lo que es agravio. En el sombrero están, porque este ha sido el puesto donde más me honor agravio. Que como ya los cuernos me han salido, imito a Midas, desdichado y sabio. Él los cubrió con yedra y yo con cintas. Válgame Dios, ¿y qué macías te pintas? Aquí Tristán espera y verás presto como de todos victoriosos salgo. ¡Vuélvame! De que estéis en este puesto, si por ser español, señor, es valgo, pues favorecer escaso honesto fuera de su nación, un hombre hidalgo que de un peligro en este punto escapa, prestadme ese sombrero, espada y capa, que de un celoso puedo fácilmente, mudando el traje, ser desconocido. Impórtame llevarle diferente e ir otra vez a donde fui admitido. Atrévome a los dos, seguramente por ser de mi nación favorecido y porque justamente con aquesto desocupado me dejéis el puesto. Por vuestro talle soy aficionado desde que en Roma os vi la vez primera. Y sé que me debéis este cuidado de que despacio larga cuenta os diera. Pero pues que venís tan ocupado, menos servicio de teneros fuera. Esta es mi capa, espada y mi sombrero y la persona que ofreceros quiero. Después me habéis de hacer merced. Y ahora será mayor desocupar la calle para que el dueño de esta, mi señora, me vea en diferente forma y talle. Este es Guzmán, el que tu dama adora. Este es aquel que prometí matarle. Pues la pienso engañar con su vestido, diciendo que a mis pies quedó tendido. Cumplirás tu palabra de esa suerte. ¿Dónde os tengo de hablar? Aquí esta tarde, junto al castillo de Sant'Àngel Fuerte. Pues alto. Dios os guíe. El mismo os guarde. Tristán. Señor. ¿Qué dices de esta muerte? Que eres muy cuerdo, iba a decir cobarde. ¿Y qué cambias? Que lo entiendas, quiero. Por cogerle las cintas del sombrero. Pues, ¿qué has de hacer con ellas? Mira, Octavia. ¿Y lo demás? No es tiempo que lo entiendas. ¿Engañarla querrás? Pues no. Es muy sabia. ¿Quién no engañará que estas prendas? Ella sabe que son de quien la agravia. ¿Y cómo podrá ser que te defiendas del alférez después si sabe el caso? Pues ese es el milagro. Este es lo fraco. Albricias pudieras darme, señor Guzmán. Si tuvieras con qué pagarme, pudieras peligroso aventurarme. Hoy, después que te dejé, desde Santiago a la plaza, te he levantado una caza. ¡Buena! ¡Milagrosa fe! Traslada lo fraso mío del cartapacio dos bellos sonetos. ¡Qué bien con ellos me defenderé del frío! Cuéntame lo que has hallado, ventor de caza sabrosa. Una mujer muy hermosa. ¡Lejos de mi intento has dado! Lo que yo te dije ayer y lo que Guzmán desea es mujer mayor y fea, más rica y noble mujer. Mi intención es pelar mujeres de este jaez. Tanto pelas que una vez pelado habrás de quedar. Déjale decir lo que es. Sí, veamos. Si esta es rica, hermosa y bella, ¿qué implica? Pues hay gusto e interés. ¿Qué nación? Es veneciana. Mujer de un patricio viejo. ¿Viejo? Sí. Gentil espejo para una mujer lozana. Mirarás en sus antojos, pero no podrá cumplirlos. Tú mejor podrás suplirlos, que tienes claros los ojos. En fin, ¿te parece a ti que me ha de querer? Querrá. ¿Y que me dará? Dará. ¿Eres seco? Señor, sí. Déjate de esto y advierte la confusión en que estás. ¿Y qué contratado estás para matar a Leonardo?
Para todo habrá lugar. Oye, señor, me parece gente viene aquí. No me acabo de admirar. ¡Qué bravas torres y templos! ¡Qué soberbios edificios! ¡Qué de ruinas! ¡Indicios de los pasados ejemplos! ¡Qué bravo espacio que toma entre esos montes su asiento! Mas, como alabarla intento, no basta decir que es Roma. Esta fue Beatriz hermosa, del mundo la gran cabeza. Que solo tu gran belleza la iguala en el ser famosa. Esta fue la antigua madre de Césares y Cipiones, hija de aquellos varones que a Marte tienen por padre. Esta fue la patria bella de Fabricios y Torcuatos y de los Claudios. Ingratos al bien que heredaron de ella. Aquí Virginio mató a su hija. No. Aquí Lucrecia, antes loca y después necia, hierro con hierro sacó, quemóse la mano Mucio y echóse en el hueco espacio sobre su caballo Horacio. Pregúntale si era Rucio. ¿Sar de quién me vistió? ¿Ves que posada no hallas? Y estamos en Antiguañas. Si erró Lucrecio, si no. ¿Qué le va ahora en saber si Horacio os echó a caballo? No habrá tiempo de contarlo cuando acabes de comer. De la comida acabada, dice que la fiesta es contar fábulas después, que antes es burla pesada. No hemos hallado mesón y andamos de calle en calle, y ahora querrás contarle la vida de Cicerón. Bien dices para tu gusto, que no hay historia que sepa, sino el vino que le quepa. Y esto te causa disgusto. Vamos de aquí, te encomiendo, nos contarás esa historia. Voy, Tristán, en la memoria un engaño apercibiendo. ¿Engaño? ¿Pues a qué efecto? La francesilla me agrada, que es fresca y recién llegada, y peregrino sujeto. ¿No ves que este es su galán? Ese es el milagro, necio. No tiene tu ingenio precio. Oye, una treta, Tristán. ¿Querraste alzar con la dada? Oíd los dos al oído. Aquí dicen que ha venido una española de fama. No estará Roma sin ellas. Mas tú valdrás tanto más. ¿Cuánto ventaja hallarás que hacen sol a las estrellas? De lo que es casa y criados hay grande comodidad. Sí, pero en esta ciudad se halla peso de ducados. Antes vives con engaño. ¿Qué hay de alquiler bravas cosas? Y cuando fuesen costosas, fían hasta fin del año. Y para entonces, Beatriz, buena dicha es la renta, que sin pagar la pimienta nadie ha de comer perdiz. ¡Es buena la treta! ¡Oye! ¡Bravo, embuste intentas! ¡Bravo! Si llego con él al cabo, Tristán, mis guantes de oro. ¿Buscáis acaso posada en esta calle, señores? Por buscar de las mayores, ninguna de estas me agrada. ¿Soy imaginable? No está muy lejos de aquí la que yo os ofrezco. ¡Ay! Y es limpia, honrada y segura. ¿Sois vos el dueño? Antes soy criado a vuestro servicio. De honrada posada indicio. Menor de lo que es le doy, porque es posada tan grande que es un palacio encubierto. No permitáis, Filiberto, que más por las calles ande. Llevadme allá. ¡No hay razón! Que sin verla entréis en ella. ¡Venga este criado a ella! Que no es humilde mesón, sino posada tan bella para príncipes y grandes, que de España, Francia y Flandes vienen a posar en ella. ¡Ay, la perdiz! ¡La vitela! ¡Pavo, capón y conejo! ¡Pan del papa, vino añejo! ¡Y cuanto en el aire vuela! Lo que es camas, con la nieve se atreven a competir. ¿Quién puedes, Lombardo, ir donde ese hidalgo te lleve? Y aquí te aguardamos. ¡Vamos, que quiero darte a beber! ¡Romano debes de ser! ¿Hay buen vino? Hoy lo sacamos de una secreta cantina que ha un año que no se abrió. ¡Ay, con qué beba! Pues no, una brizna de decena. Ya le lleva, acude ahora. Yo voy. Muy despacio vas. Llega y dale por detrás. Sentaos un poco, señora, si tan cansada veniste. Que cerca estará el Grimesón.
¿Os acordáis, fanfarrón, del bofetón que me diste? ¡Pues toma! ¡Pero, pero! ¡Gordo! ¡Esta ha sido gallarda! ¡Ay, de mí! ¡No os asombre! Que para echarle de aquí, después que siguiendo os vengo, con dos criados que tengo, posada y palos fingir. Luego no era mesonero. ¿Y este que se fue agraviado? Uno y otro es mi criado. Yo ser lo vuestro, espero. Soy un español que en Roma gasto mi hacienda a mi gusto. Sirvo bien y doy disgusto a quien conmigo se toma, que estuve para matar el galán que os ha traído. No haber duda tenido que vos le debéis de amar. Que si no es así, mi vida, sois tan recién llegada del alma y de mi posada, quiero que seáis servida. Donde regalo y vestidos, hasta que os acomodéis, deseo y gusto tendréis por vuestra boca medidos. Este hombre me parece de mal trato y proceder, de que os puede suceder lo que un maltrato merece. Si de él estáis enfadada, esta es gentil ocasión. Y hombre yo de condición, que le haré rueca la espada. No le temáis por lo fiero, si por lindo no le amáis. Mayor confusión me dais de la que tuve primero. Aunque vuestro honrado talle hace en la pena en que estoy, que cuando a enojarme voy, en vientos el rostro calle. Callo, en fin, y la invención agradezco de algún modo, porque sois amable en todo y os voy cobrando afición. El hombre, digo, el soldado, ¿qué decís? Me ha parecido, más que de hierro vestido, algunas veces pesado. Es carga que por mi culpa traigo en hombros más de un año. Y ha sido ya vuestro engaño librarme de él por disculpa. ¡Vamos a vuestra posada, donde seré toda vuestra! ¡Au! ¿A quién no engaña la vuestra de aquesta bella portada? ¡Qué gran ventura la mía! Pues apenas he llegado cuando ya el cielo me ha dado lo que menester había. Buen talle, riqueza, gusto y español. ¡Braveza es todo! De llevarla pienso el modo para no darla disgusto. No sé cómo ha de ser. Luego le pido un vestido de mil piedras guarnecido. ¿Qué haré de aquesta mujer? Pero bien, ya lo he pensado. Ven, señora, y no nos halle tu soldado. ¡Qué buen talle! Yo os dejaré bien pelado. No sé dónde halle dinero. Ven, pues. Yo soy el que os goza. Uy, tuya soy. Qué buena moza. Y pienso dejarla en cueros. ¡Ay, maldad semejante! Vive el cielo, que diera el corazón por alcanzarle. Que esto sustente Roma, que esto críe. Bien puede ser que me tuviese por el que le afrentó y ser tan cobarde que a dos espaldarazos fuese huyendo. Pero Dios me los bien para sin ánimo. Antes y a tal con la bellaca burla. Parecerse los hombres en los rostros, cosas comunes a la naturaleza. Y engañarse también es cosa fácil en el talle, en el cuerpo, en el vestido. Pero que en las espaldas se parezcan, en mi vida diré que tal he oído. ¿Cuál es aquel bellaco que parezco por las espaldas? Era un desatino con las suyas. Que ya no estoy con quien me dio enojado. ¿Dónde está mi francesilla hermosa? ¡Beatriz! ¿Qué digo? ¡Amores! No aparece. Sin duda vino del mesón lombardo y la llevó como la vio tan sola. ¿Esto pudiera solo sucederle a un hombre sin comer como yo estaba? Quien fía de bellacos lo merece. Lombardo. ¡Ah, mi señor! Seas bienvenido. ¿Está ya mi Beatriz acomodada? ¿Es bueno el aposento y a su gusto? ¡Trajiste de comer! ¡Todo está hecho! Eres para servir a un rey. ¿Qué dices? Déjote aquí con mi señora ahora y dícesme si queda acomodada. Si es bueno el aposento y si he traído de comer ya 10 días. ¿Que no como? Como que no está aquí Beatriz. Pues ¿dónde? No la has llevado tú. Búrlate un poco, que a un hombre sin comer son propias burlas. ¿Y el hombre con quién fuiste? Era un bellaco que me llevó por mil desterraderos.
hasta que en una casa de dos puertas entró por una y se salió por otra. Engañado nos han. ¿De qué manera? Siguiendo a un hombre que por su enemigo me tuvo aquí. ¡Que aquel te fue el engaño! Aunque para la espalda fue bien cierto. Dejé a Beatriz y vuelto no la hallo. ¡Que no la hallo! ¡No! Bueno, quedamos. Por ventura se entró en alguna casa. Pregúntale por ella a que este hidalgo. Señor, en cortesía. Ah, por dicha visto aquí. No paséis más adelante. Es una dama de nación francesa, sombrilla y capotillo de camino. Los ojos, sí, los ojos, esa misma. Aquí vino un alférez de buen talle y haciendo que un criado sacudiese de palos al galán que ella traía, mientras que le siguió, se la ha llevado. Válgame Dios, ¿sabéis acaso el nombre? ¿Su nombre y cómo? Llámase Leonato. ¿Leonato? ¿Dónde vive? Siempre suele pasearse con otros camaradas junto a Santiago de los Españoles. ¡Preciase de valiente! ¡Es un gallina! Todo enredos, embustes y marañas. Ven conmigo, Lopardo, y del cielo que le he de hacer pedazos. ¿No sería mejor comer primero? ¿Cómo quieres matar a tan gran alférez en ayunas? Ven conmigo, cobarde. ¡Ay, pobre estómago! Roma es, en fin, cabeza de la iglesia. Aquí están los ayunos en su punto. Hoy he ayunado todo el año junto. ¡Hoy muere Leonato! Creo que algún mal suceso aguarda, pues tanto Guzmán se tarda. ¡Gracias a Dios que te veo! ¡Eres tú! ¡Espírate allá! Pues no merezco tus brazos. ¡Te queda hecho pedazos tu alférez! ¡He muerto ya! ¿Conoces este capote? ¿Este sombrero y espada? ¿De qué estás alborotada? ¡No quieres que me alborote! ¡Esto del alférez es! ¿Estas cintas? Estas son las que en tan triste ocasión compraba del milanés. ¿Cómo has hecho esta locura? ¿Cómo has querido perderte? No me hables de esa suerte, sino el remedio procura. Yo he de partirme de Roma dentro de una hora o ser preso. ¡Oh, desdichado suceso! Más que de veras lo toma. A Nápoles quiero irme. Donde puedes ir, Octavia, si este mismo amor te agravia y está en mi ausencia tan firme. Porque voy a la ligera y deprisa no te llevo. Pero Tristán, a quien debo la vida, en Roma te espera. Con él mi bien ir podrás. Y quédate, adiós. Si te me vas, vuelve. ¡Ay de mí! ¿Qué llevas? Esto, no más. Pues sin dinero y huyendo. Basta con llevar la espada. Guarda. Bien vagueada la burla que hacerla, entiendo. Luzman, dinero me falta. Pero aquesta ropa es buena. Y estas vueltas de cadena, aquesta joya de oro es mala. Toma, y a Nápoles parte, donde con Tristán iré dentro de un mes. No podré ser para partirme parte. Si lo fuere, será muriendo. Mas ay de mí. ¿Cómo se detiene así quien en tal peligro está? Adiós. Adiós, vida mía. Mi Octavia, adiós. Él te guarde. ¿Irás presto? Luego y tarde. El cuerpo y la fantasía. Brava es la cólera fiera de este animoso mancebo. El amor, no el caso apruebo por el peligro que espera. Pero pues partimos, y en Nápoles es soldado, toda la pena y cuidado será la ausencia de un mes. Bien dice, y hace en un día. Qué bien las cintas cobró. Mal el alférez le ató las manos, como decía. ¡Pero de mí! ¿Qué visión es esta que ahora veo? Por vuestro gusto deseo hacer aquesta invención. ¿Octavia? ¡Oh, es Leonato! ¡Sí! ¡Oh, que no eres visión! ¡Ni sombra! ¡Visión y sombra te nombra! ¡Oh! ¡Y se espanta de ti! ¡Que te
tienes? ¡Es que no he muerto! ¡Muerto yo! ¡Cómo estás vivo! Vivo y por servirte vivo. ¡Ay, detente! ¡Hasta ver si es cierto! ¿Cómo cierto? ¡Llega, toca! ¡Ay, no, quiero, no, quiero, no, quiero! No dudes, dame esa mano. Es tan llano como tu engañada loca. Déjame certificar. ¡Válgame Dios! ¡No le ves! ¡Digo que le pareces! No me ves andar y hablar. ¿Quién te ha engañado? ¿Has reñido con alguien? Con un galán. ¿Cómo se llama? Luzmán. Y le he quitado el vestido. Y con las cintas que viste, le dejo un árbol atado. ¿Tú atado? Yo y le he quitado las prendas que tú le diste. No conoces el sombrero. Conozco que fui a engañar. Y que ahora soy burlada. Y que escarmentar espero para engañarme los dos tuétanos, los dos el vestido. Luzmán primero ha venido al mismo engaño. ¡Por Dios! ¡En linda afrenta caíste! ¡Oye, que me estoy burlando! ¡No estoy desesperando de ver qué gallinas fuisteis! Oye, ¿sabrás la novela cuando un momento me aguardes? No me hablen los cobardes que buscaré quien los muera. ¡Detente por mí, ese rato! ¿Qué quieres? ¡Enhorabuena! ¡Que una ropa, una cadena me cuesta el vivir, Leonato! ¿Cómo, quién o cuándo así? ¡Luzmán! Que aquí me contó que te mató. Me mató. Y me mostró tu vestido. Y aún las cintas me ha mostrado. Vete, que ya sé lo que es. Y no han de darme las tres sin que esté todo curado. Si eso haces, yo me ofrezco de ser tuya. Ve con Dios. Español. Conmigo vos, pero yo me lo merezco. Que de un pobre fanfarrón por solo el talle y la lengua me ha pagado. Y por mi mengua le he dado gusto y pensión. Admirado me tiene la cautela del soldado atrevido. No te espantes, pues casi fuera igual nuestra novela. Que ande este mozo en paso semejante. Si en iguales embustes se desvela, las plantas le serán bien importantes. Que si él en Roma vive de este modo, vendrá por todo y a pagarlo todo. Estos parecen en el talle y traje soldados españoles. Preguntemos, pues hay lugar donde suba y baje la oración en ayunas que traemos. Monte muy bien. A pesar de mi linaje, matémoslos de presto y comeremos. Dios los guarde, señores españoles. Como del mundo y de las armas soles. Vos seáis caballero bienvenido. ¿Mandáis que os sirvamos? Suplicaros quiero por forastero y atrevido, y por un caballero preguntaros, que será por famoso conocido y porque es español. Podré nombraros cuantos en Roma de esa nación viesen. Parece que las armas aperciben. ¿Quién es un cierto alférez? ¿Un Leonato? Ese soy yo. Leonato es nombre mío. ¿Vos sois Leonato? ¿Yo? Pues ¿en qué trato cupiera hacer tan loco de salido? Hoy cuerpo a cuerpo aquí con vos me mato, o para la campaña os desafío. Soy hombre yo con quien usar se puede, término que deseo honrado excede. ¡Fuera de que en mi vida yo os he visto, eh! ¡No puedo imaginar qué causa he dado! ¡Para que pueda estar con vos marquisto, eh! ¡Y menos sin razón desafiado! Yo sé que con mil causas de enemisto, con hombre que la vida me ha citado. La honra, el gusto, la opinión y fama. Y últimamente, una francesa dama. ¿En qué hostería habrán comido acaso? Que debe ser buena por mi vida. Lo hubiera Dios. ¿Por qué acaso? Que haré que alguno a pies la calle mira. ¿Nos retiramos? Si llegara al caso. Ahora lo veréis en esta herida. ¡Fuera! ¡Traidores! ¡No se te ve poco!
Aquesta es gallarda y mujer de un viejo. Bien. Gusto le falta. También. De este viejo no le guarda. Es imposible. Pues quiero que vea mi bizarría hoy desde esta celosía y hacer la calle terrero. Vosotros comenzaréis a decir mal de ella a efecto que yo la defienda, excepto que en su opinión no toquéis. Vendrá el negocio a las manos y a las espadas también. Yo estoy en tu engaño, bien. Llega a la reja y veranos. Pero advierte que riñendo nos puede, señor, herir, ¿eh? Eso pretendo fingir, así como vais huyendo. Y para obligarla más, lo fraso dirá que es muerto. Mira bien que es el concierto de burlas. En eso estás. Lleguemos. ¡Oh, gran ventura! Que a la ventana se ha puesto. Yo digo verdad en esto, y lo demás es locura. Isabela es la más bella de cuantas en Roma. ¿Qué hablan estos tres de mí? Mal haces en defenderla. Porque es una mujer loca, sin propósito y cordura. Haber visto su hermosura, a lo que veis me provoca. Y conforme a su opinión, su hermosura celestial no puede tener igual mayor que su discreción. ¿Y es esta discreta? Sí, y en tanto extremo discreta cuanto es más bella y perfecta que cuantas en Roma vi. Aquel mirar dulce y grave así la lengua le adorna, que en gloria y dulzura torna la pesadumbre más grave. Basta que vuelva por mí el español. No creyera que un hombre tan ciego hubiera. ¿Cuándo la viste? Hoy aquí, cuya grave majestad a una reina competía. Y como el sol luz al día, daba a Roma autoridad. ¿Posible es que un caballero que ha corrido el mundo todo encarezca de ese modo lo que es un demonio ciego? ¿Vos habéis visto en España o en Francia ser en su fiesta? He visto damas compuestas en tierra propia y extraña. He visto damas que son por divinas celebradas. Y a Isabela comparadas no tienen comparación. ¡Qué buen talle tiene el hombre! De gustos no hay disputa. Vos os debéis de engañar, señor Luzmán, en el nombre. Digo que es esta Isabela, mujer de patricio ilustre, y que es de Venecia lustre de su sangre y parentela, y que el hombre que la ofende tiene engañada opinión y habla mal y con pasión. ¡Qué gracia me defiende! ¡Oh, español, aficionado al honor de la mujer! ¡Mejor podéis responder! ¡Hablad bien, señor soldado! Yo hablo bien. Y el que dijere que Isabela no es hermosa, noble, honesta y virtuosa, le mataré si pudiere. ¡Ya no se puede decir esta española arrogancia! Aquí veréis la distancia que hay de la fe. Es decir, ¡muera el perro! Aunque sois dos, sois ruines y sois ninguno. ¡Traidores! ¡Dos contra uno! Fama el mundo vuela, y de que no la serví como era mi obligación,
estoy corrido. ¿Quién son los dos que hablaban aquí? Soldados y gente loca. Aunque tengo por muy cierto que el uno de ellos es muerto, o tiene el alma en la boca, y que no va mal herido el otro. ¿Qué te movió a defenderla? Ser yo español, bien nacido. Y porque hoy la vi en Santiago, a su nombre pregunté. ¿Sabes su casa? No sé más que de mirarla pago, porque de su vista bella tal gloria me resultó que más valor me obligó del que he mostrado por ella. ¿Y tú piensas la servir? Aunque caballero soy, en lugar humilde estoy para tan alto subir, que un rey, señora, es indigno de tan alto pensamiento. ¿Pues qué harás? Estar contento de ver su rostro divino. Miraré el sol desde lejos, los ojos y el alma en calma, y haciendo espejo mi alma a sus divinos reflejos, sabré su casa y allí alguna vez la veré, y en la estampa de su pie pondré la boca. ¡Ay, de mí! Dime, español, te suplico, ¿en su casa qué has de hacer? Como el pobre quiero ser que está a la puerta del rico, pidiéndole tantas veces, alguna se duele. Aunque es rico, no es cruel. Limosna y piedad mereces. Vos, señora, que me habláis, ¿conocéisla? Sí, muy bien. ¿Sois deuda suya? También. También en deuda que estáis. El rostro quisiera ver. ¿Os parecéis? Me parezco. Pues si yo me los merezco, este bien me habéis de hacer. ¿Y si te agrado? Será por pareceros a quien es mi remedio y mi bien. ¡Oh! ¡Oh! ¡La justicia suena ya! Melancolías me dan. Creo que pues he salido, ya no acertaré a volver. De ti me vengo a valer en esta ocasión de Ofrido. Acudes al desdeñado cuando lo estás de tu bien. ¿Desdeñado tú por quién? Responda el galán amado. Luzmán, te responda Octavia, por quien a todos nos dejas, a muchos por muchas quejas, pero a mí con mucha rabia. Que habiendo dado el tributo de mis celos a tu amor y de mis años la flor, jamás he cogido el fruto. Nunca de amor el efecto se ve en el favor también, porque solo en el deseo.
se conoce si es perfecto. Si desdeñado me adoras, ahora lo pienso ver. ¿Qué fe se puede tener de tus palabras traidoras? ¡Oh! ¡Luzman en mi casa entró hoy con este falso trato! Diciéndome que a Leonato por mi servicio mató. Creílo. Y para que viniese a Nápoles, le entregué mi cadena de oro. Y fue para que nunca le viese que el alférez está vivo. Y yo muerta de pesar. ¿Quién te pudiera mostrar espíritu vengativo? ¿Qué hay más en esto que hacer? Dime, Octavia, lo que resta. Espera. ¿Esta? ¿Qué tiene aquí esta mujer? ¡Oh! ¡Oh! ¡Oh, por el siglo de mi abuela! ¡Que es la mía! ¿Cómo así? ¿La conoces? ¡Como a mí! ¡Háblala, pues! ¡Hablaré! Dios la guarde, reina mía. ¿Qué aguarda en la calle? Aguardo lo que menester. ¿Oh? Yo tardo. ¡Qué flaqueza y cobardía! No se mira por ella que una vez la cogí. ¡Diga! Es extranjera. Y aún esta ropa lo es. Costóle mucho la hechura. Por mi vida que es galana. ¡Váyase con Dios, hermana! Aún en armas, por ventura. Descúbrase a ver si está en la hermosura como el talle. ¡No me destape en la calle! ¡No me te parece más! ¡Oiga, que trae cadena! ¡Qué limpia y bien puesta viene! A ver el peso que tiene. ¡Suelte! ¡Por mi fe que es buena! ¡Qué tiene de oro! ¡Oh, qué enfado! ¡Llévate de frío acá! ¡La tenemos ya! ¡Y todo el galán se lo ha dado! ¡De veras! ¡Cómo lo cuento! ¡El español lo divino! ¡Viene ya! Solo un momento. Trae buenos bajos. A ver. ¡Suelte, amiga! ¡Amiga! ¡Más enemiga! Y aún no es su muerte de ser. ¿Quién le dio ropa y cadena? ¡Cómala! Cierto galán. ¿Era por dicha Luzman? ¿Quién le dio cadena ajena? ¡Desnúdese luego al punto! ¡Que me roban! ¡Que me matan! ¡Oh, sí! ¡A una mujer maltrata! ¡Toma, punto! ¡Manto y sale de quitarle para que pica el tinaje que tengo yo quien le ofenda! ¡No hay gente en esta calle! ¡Desnúdate ya, llorona, o te asentaré los cinco! ¡Qué pura patente venido! ¡No hay en la calle persona! ¡Si quieres, desnudaré hasta la cabeza! Pues que no la mató, al cielo obligada a este.
que no hay venenosa fiera como la mujer celosa. Con ella hiciera una cosa si Isabela no lo fuera. ¿Y es? La metiera en casa y la remediara allí. ¿Mi señora viene aquí? Pues diréle lo que pasa. A daros cuenta, señor, vengo más que a recibiros de un suceso. Y yo deciros, mi señora, otro marido. ¿Cómo? Esta pobre mujer a nuestra puerta han robado. Y si no os causa cuidado, la quisiera recoger. Que es forastera y francesa, y paréceme que es justo. Siendo lo vuestro, es mi gusto. Eso es si acaso nos pesa. Que de otra suerte no tengo obligación ni poder. Basta la de ser mujer. Y el propósito a que vengo, que es a este parecido. ¿Cómo? Cierto, un gentil hombre mató en esta calle un hombre, o queda de muerte herido. Y quiero que le amparéis en vuestra casa, si es justo. Vengo por ley vuestro gusto. ¿Dónde está? Aquí le veréis. ¿Llamas a español? Ya sale. Aquí estoy, señor Patricio, humilde a vuestro servicio. ¿De quién me ampara, Iván? Gusto español de serviros en esta honrada ocasión. ¿Francesa es vuestra nación? Desdicha, podré deciros. ¿Quién os ha tratado así? ¿No es Beatriz aquella, cielos? Así me han tratado celos. ¡No es Guzmán el que está allí! No os aflijáis, que en mi casa no os hace falta remedio. Ya, señora, estoy en medio del mal que el extremo pasa. ¡Ay, hombre más desdichado! ¿Quién trajo a Beatriz aquí? Todo el extremo perdí por tanta industria ganado. Entremos dentro y sabremos las historias de los dos. Afligido voy, por Dios, en medio de dos extremos. Mas, ¿quién acaso es tan grave remedio sabe poner? ¿Qué puede ahora tener? Vamos. Ay, ojo suave. Hoy he metido en mi casa. Carcoma, fuego y polilla. ¡Eugenio! ¡La francesilla me desvanece y abraza! Mejor no digas por mí, que por ella voy sin seso. ¡Más extraño suceso! ¡Luzmán, piérdome por ti! ¿Qué es esto, Beatriz? ¡Traidor! ¿Que me preguntas qué es esto? Totala, cual vez me ha puesto. ¿Octavia y tanto rigor? Octavia, con su galán, por la ropa y la cadena. No tengas mis ojos pena, que aquí mis brazos están. Hoy he muerto otro más bravo y por eso estoy aquí. ¿Qué piensas hacer de mí? Ser como hasta aquí tu esclavo. Entra, no nos echen menos, que hemos de salir medrados. ¿Qué miras, ojos airados? ¡Los mereces tus serenos! ¡Oh, traidor! La bobilla, el viejo es rico y te adora. ¿Cómo? Oí que dijo ahora, yo adoro la francesilla. Creo que tiene razón. Mi ventura lo quisiese. ¿Querrásme a mí? Uy, aunque me pese. Vamos a darles lección. ¿Pueden la industria comparar el mundo con todos los que fueron celebrados en tiempo de Alejandro y de Semíramis? Deseo verle y ver en qué ha parado. Hablándole vi yo con Isabela después que nos tiró las cuchilladas. Sin duda que la tiene ya rendida. Tiene extremado talle y linda labia. Cicerón no le iguala en elocuencia ni en persuadir la lengua de Demóstenes. ¡Qué sagaz! ¡Qué fingido! ¡Qué doblado! ¡Qué astuto llega! ¡Pide, teme y ruega! ¡Cómo muda el color! ¡Cómo le finge! ¡Qué fresco está, colérico y turbado! ¡Y en qué momento afable, manso y blando! ¡Cosas de ver la vida de este mozo! ¡Qué ricamente viste! ¡Come y gasta! ¡Cómo juega tan pródigo y reparte lo que tiene entre todos sus amigos! Sin que se le conozcan en su tierra dos florines de renta o patrimonio. ¡Por eso es caballero de milagro! Hay cosa como verle sin dinero. Y otras veces desnudo. Y en un punto jugar, pedir prestado y no volverlo, tomar baratos, engañar mujeres, quitarle la sortija, la cadena, hasta el espejo donde está colgado. Y que con todo le aman y le adoran, le visten, le desean y le buscan. ¡Por eso es caballero de milagro! Pues verle andar con príncipes y grandes es cosa de locura. Lo que estiman que hable, escriba o cuente alguna cosa. Dadle su mesa, siéntanle a su lado. Honranle más que a un igual suyo puede.
Nunca le faltan cuentos, pruebas, fábulas, sucesos de Alemania, España y Flandes. Sabe todas las damas de memoria. Hasta las más ocultas alcahuetas. Dice de las que tienen buenas partes y las que con secretas faltas viven. De su salud avisa a sus galanes. Canoniza mujeres por discretas. La que está en su opinión la tiene en Roma. La que llega de fuera a él la registra. No se hace fiesta donde no se halle. Ni eternamente viste su medida y todo se le ajusta como propio. No come cosa que en la plaza compre. El rey no come con mayor regalo. Es valiente, es galán, es estudiante, es hijo de quien quiere. Y es tan noble que a veces tiene don y a veces título. Por eso es caballero de milagro. Paso, que sale de la misma casa. ¡Qué contento sale! Por extremo. ¡Qué fin tan triste a sus locuras tengo! Oh. Hoy llega por la mar mi rota nave. Suave a la playa dichosa, después de una esperanza trabajosa. Hoy llego en fin al esperado puerto por la desdicha de mi estrella incierta. Entre esos votos que al amor ofreces, si acaso ya mereces el fin de tu esperanza, ¿qué le das a Tristán? Su parte alcanza. ¿Y a los frasos? También, que juntos fuisteis los nortes que a la playa me trajisteis. Hablé a Isabela y díjela que había muerto un hombre y quería acogerme a sagrado, cuando amor, en mi engaño disfrazado, entrándose en su pecho me detiene y a darme el alma con la casa viene. En ella estoy ahora retraído, a donde su marido, aunque de esto me pesa, trajo también a mi Beatriz francesa, a quien con celos y furiosa rabia quitó la ropa y la cadena a Octavia. ¿Que Beatriz está aquí? ¿Cómo lo cuento? ¿Y qué te ha dicho? Intento engañarla de nuevo. Mas esto quede aparte, pues me atrevo a vivir por la mano de Isabela. Que, en fin, ¿te quiere bien? ¡Brava cautela! Yo os diré de qué suerte que ha querido que hoy mude de vestido con más costosos trajes. Lacayo me ha mandado a traer y pajes. Y para que caballo compre y tenga, me ha dado aqueste plus. ¡Qué dulce arenga! ¿Eres tú el griego que contando cuentos de tierra, mar y vientos, o parecerle quieres, engañaba a los hombres y mujeres? Yo para rey nací, sino que ha sido contraria estrella la que no ha querido. Si no es posible, aunque a maldad responde, sino que un duque o conde, perdóneme mi padre, amor estuvo con mi hermosa madre. Que de esta inclinación autor no fuera quien oficio mecánico tuviera. Partid pues juntos y traed criados de buen talle y honrados. ¿A qué posada mandas? A donde haya portal, patio y barandas, donde cuando me vista salga y vea regalar mi caballo. ¿Y das librea? Alquiladme la casa, traed la gente, que en eso brevemente mi sastre dará trazo. Los dos, señor, iremos a la plaza. Mirad, que don Luzmán he de llamarme. Y aún quiero de una casa antigua honrarme. ¿Cuál os parece noble allá en España? Dicen que de Alemania los Guzmanes vinieron, que después duques de Sidonia fueron. Guzmán es muy común. ¡Mendoza es bueno! Todo está el mundo de Mendoza lleno. En los Enríquez hubo reyes claros, de cuyos hechos raros hay llena mil historias. También de los Manríquez hay memorias si en historia prepara. ¡Qué sangre antigua los famosos Lara! ¿Agradante coleros? No lo ignores, porque de emperadores su descendencia tienen. Que de Constantinopla a España vienen. ¿Qué es Cerda, Quirones? ¡Qué terrible confusión me pones! Ahora bien, yo me llamo... ¡Escogen todos! ¡Que vienen de Norgodo! ¡Ya el nombre me alboroza! ¡Don Luzmán de Toledo y de Mendoza! ¡Quirón Enríquez Lara! ¡Qué brava firma!
raso. Ven aquí, caballero. Extraño caso. Dichoso el bien nacido, el noble, el grande, que sin virtud hereda la nobleza, sin que del mar y tierra la aspereza ni los peligros de las armas ande. No hay ley que a su grandeza se desmande, con ser de muertos padres su grandeza, y más si le acompaña la riqueza, porque entonces no hay rey que tanto mande. Nacimos todos y vivimos todos hasta la muerte el tiempo permitido. Pero por varios y diversos modos, aquel busca el sustento y el vestido. Y este, porque desciende de los godos, es adorado y por señor tenido. Mas el plazo cumplido, se viene a conocer que el mundo yerra, pues que juntos los dos se vuelven tierra. Por el buen talle, Camilo, te conocí desde lejos. Sus embustes y consejos desde hoy mudarán de estilo. Llegad alzando la espada. Esa lección fuera buena si estuviera la cadena o la ropilla cobrada. Vuestro es el sombrero y capa. Todo el vestido es ajeno. Y demás pedazos lleno que tiene línea su mapa. Pues háblale. Y es mejor. No se engañe que es astuto. Conociéndole sin fruto. ¡Ah, gentil hombre! ¡Oh, señor! ¿Es Leonato? ¿Es el espejo de los soldados de España? ¿Aquel en plaza y campaña, blando y fuerte, mozo y viejo? ¿Es el alférez Galán, de que hay hoy tantos testigos, que mató más enemigos, que ha escrito versos, Luzmán? ¿Es mi amigo y defensor, y el que morirá por mí si se me ofreciese aquí cosa que toque al honor? ¿Es de quien yo digo a todos su nobleza y cortesía, su ingenio y su valentía, y que viene de los godos? Es quien, queriéndome honrar, digo yo que es mi pariente, y que es deudo y descendiente de la casa de Aguilar. ¡Qué padre que tuviste, príncipe, y qué, mi señor! Toca, que te tengo amor, solo porque bien naciste. ¿Qué debe hacer a un hombre honrado que me ha recibido así? Que quiere honrarse de mí. Y es como los soldados. Dadle ya cuerpo de tal, no se engañe con lisonja. Es una prima monja en España, en Ciudad Real, que es una hermosa señora y la mayor conservera que tiene el mundo. ¿Qué aguarda? ¿Por qué no le pega ahora? ¿No veis que tiene buen talle? El enojado es Camilo. Quiero por el mismo estilo, si puedo, desenojalle. Buen Camilo, el mejor entre mil soldados grandes que con el tercio de Flandes mostró su esfuerzo y valor. Lo que hicisteis en Namur, ya en verso lo pongo y trazo, porque no hay tu espada y brazo, Camilo, del norte al sur. ¡Qué damas que allí tuviste! ¡Qué amigos, dinero y galas! ¡Qué juego, Alejandro! ¡Igualas en los baratos que diste! Pues, al patear el río y en el baluarte, ¿qué hiciste? Digo que razón tuviste. Su amigo soy, si él lo es mío. Guzmán, si habéis menester alguna cosa, aquí estamos. Oye, de feto, así nos vamos. Pues, ¿qué podemos hacer? ¿Cómo menester? ¡Qué lindo! Vámonos a una hostería. Cenaréis a costa mía y habéis de ver cómo os brindo. Aquí hay dinero. ¡Pues algo! ¡Confírmese la amistad! ¡Ya le cobro voluntad! Jamás de aquesto estoy falto. Prestaré cuando se ofrezca. Digo que es el hombre honrado. ¡Basta, español y soldado! Y que por vos lo merezco. Mira, Luzmanillo, toca, que te quiero más que a mí. Esto has de hacer, bobo, así. Y pide por esa boca. Si quieres lascivia, soy peregrino trujamán. Si quieres andar galán, te daré lecciones hoy. Por mi mejor camarada te he de tener desde hoy más. Veamos lo que me das. Te enseñaré la criada, que es una perla de carne. Da gusto y colación. ¿Tiénela alguien? Un balón que la trajo de Vierne. Más alárgale la rienda. ¿Y es francesa? Francesita. ¿Bonita, en fin? Resquita, que no hermosura de tienda. ¿Es como aquella tudesca que anda por Roma en carroza? ¿Verdad es?
dices que es buena moza, porque es colorada y fresca. Vamos a cenar, Guzmán. En esa historia te metes. ¿Cuál les llevo a los pobretes? Pues la cena pagarán. ¿Qué viste lo cuadro, en fin? La saya de mi francesa a una mujer que profesa ruin trato y a un hombre ruin. Conocí la color y cuando cerca llegué, por su dueño pregunté que fuera a callar mejor. Porque dicen que un luzmán español, aragonés, la quitó a cierto francés y es ahora su galán. Y aquella dama de celos la dejó en la calle así. ¿Español? Sí. ¿Qué tal permitan los cielos? ¡Maltratóla y desnudóla! Que el galán la dio también prendas suyas. Eso, bien. ¿Y esa ninfa es española? Española y de lo grave. De toldo, estrado y tapiz. ¿Y dónde quedó Beatriz? Responde que no lo sabe. El hombre que iba con ella, ¿era español? No. ¿Pues qué? Napolitano. ¿Y qué fue con ella? Y adora en ella. Vamos a cobrar la saya. ¡Necedad! ¿Por qué? Cobremos tu dama y después podremos. Bastará que después vaya. Dices bien, más dinero. ¿Dónde podré hallar este luzmán? Españoles te dirán dónde la tiene y esconde. Vamos a su cuarto. Compadre, debes saber que la más buena mujer rabia siempre por joven, hasta bien la tuya tú. Cucú, rucucú. De la casa me contento. Digo que tiene aposento, que el rey puede entrar en él. ¿Y es el nombre? Don Luzmán de Toledo y de Mendoza. ¿Es título? No le goza, pero alimento me dan Girón Enríquez y Lara. Su apellido también. Tantos no habrá donde estén. Uno es solo. Eso declara. Ya me había arrepentido de haber el cuarto alquilado. ¿Y ahora eres recién llegado? Haz lo que dice advertido. ¿Vendrá acaso a pretender algún capelo? Es seglar. ¿Seglar? Sí. Pues no hay que hablar, que por lo dicho ha de ser. Quitaréis los dos florines. O sea, llamarle podéis. Para ir a misa tendréis también un par de cojines. ¿De terciopelo escogido? ¿De color? Morado. Bueno, ¿sillas? Su aposento lleno. Adiós. ¿Queda lo que pido? Digo que sí. Pues adiós. Ya lo más tenemos hecho. ¡Dios os guarde! Este sospecho el valor. Así haga vos. Hoy nombrar a Guzmán, a quien busco, ¿lo sabéis de él? Ahora estuve con él. ¿Y vos en Bisley, galán? Sí, volé. ¿No lo habéis visto en la casa que alquilé? ¡Por eso os lo pregunté! Todo el enojo resisto, hasta saber lo que intento. ¿Sabéis por dicha si está con él una dama? ¡Ya! Ya tengo entendido el cuento. ¿Cómo? ¡Que ya no la tiene! ¿Pues quién? Cierto veneciano de cuya valienta mano procurarla no conviene. ¿Por qué no? Si es cosa mía. Porque es un gran alcahuete. Que en su casa y gabinete 100 veces la vende al día. Y en son de recogimiento lleva 1000 hombres allá. Y esta, como nueva, está por principal fundamento. Que le ha valido en 2 días gran suma de oro. Eso pasa. Y sabéis, señor, la casa, que cubre de sombras mías. Si os reportáis, sí, diré. Esa es que enfrente está. Bueno, vamos allá. Lindamente le engañé. Lecciones son de Luzmán. ¿Cómo se llama? Patricio. ¿Y qué vive de ese oficio? Vuestros ojos lo verán. Dios. Yo parto a ver si los brazos a yo criados. ¡Hoy, casa! ¡Hoy, tantos helados! ¡De mi fuego habéis de arder! ¡Pórtate un poco y mira! Que es bien saberlo primero. Siento daño que yo espero. No es posible que es mentira. ¿Y si esa casa no abrazo? Es solo porque deseo cobrar a mí. Bien lo creo. Ya. Llamo. No te paso. ¡Echa esa casa en el suelo! ¡Que no conoces! ¡Que bajan rayos del cielo! ¿Si es loco? ¿Qué es lo
¿qué quieres? ¿Dónde está aquel viejo ruin? ¿Quién? Patricio, comodín de baraja de mujeres. Jesús, ¿qué es esto? Estarás muy humilde a tus galanes y harás graves ademanes. ¡Y conmigo hablando estás! ¡Hola, criados! ¿Qué es esto? ¿Qué queréis, señora mía? Esto es lo que yo quería. ¡Dame a Beatriz presto! ¡Presto! ¡Ah, joderlo! Por compuente, que para venderlo haciendo finges el recogimiento de tu casa y gabinete. ¡Dame a Beatriz! ¡Furioso! ¿Qué hay que escuchar? ¡Guardaos de él! ¡Dámela, viejo cruel! ¡Encubridor afrentoso! ¿Eh? ¡Entrad y cerrad la puerta! ¡Ellos se han entrado ya! ¡Cerrado! ¡Cerrado está! Pues será coces abierta. ¡Agua va! ¡Puerta! ¡No hay justicia! ¡Guarda el loco! Si aquí te esperas un poco, harás que un ladrillo tome. Muero por Beatriz. ¿Qué hace? Aparta un poco, señor. O han de quitarte el amor desde la cabeza al pie, si no es con algún ladrillo. Esperando los dos están. Oye, ¿no es este Luzman? El cordel saltea el cuchillo. ¡Dios! ¡Que es Filiberto a quien quité la mujer! En las señas no hay que ver. Él es, sin duda. Él es cierto. No es Guzmán, vuesa merced. Para serviros lo soy. Seguro, señor, estoy que me habéis de hacer merced. Topé con vuestro criado y por Beatriz pregunté, que hoy dicen que vuestra fue y que un viejo os la ha quitado. El cual es grande alcahuete, que para venderla aquí con otras que tienen así, grande interés les promete. Esto supera el criado. Y luego, sin más consejo, parto a difamar al viejo. ¿Y qué? ¿Le habéis difamado? Díjele toda su vida y por loco me dejó. ¡Qué bien Tristán le engañó! ¡Oh, ciencia bien aprendida! La ventana, en efecto, me han mojado, como veis. ¡Mal la casa conocéis! ¡Un viejo astuto y discreto! Partid por un alguacil que con cuatro esbirros venga, para que castigo tenga su trato afrentoso y vil, que yo juraré lo que es. ¿Juraréis? Digo que sí. Yo voy. Otra burla habrá después. Aquí está quien bien lo sabe. Viva vuestra señoría. Bien vengáis, por vida mía. Qué bien que finge lo grave. Apartaos aquí conmigo. Que este hombre es loco. Yo lo he conocido un poco en lo que él habló conmigo. Que si es Patricio este viejo que el necio alcahuete llama, de su república infama a Venecia, el claro espejo. El mismo Patricio es. Y la fe que ha de escarmentar. En la cárcel ha de entrar y en el cepo cuello y pies. Veis aquí cuatro florines. Bueno, locos sois aquí. ¡Asidle todos ahí! ¡A mí, villano Rubines! ¡Asidle, que está furioso! ¡Vaya a la cárcel! ¡Oh, perro! ¡Avanzarán de los cielos! ¡Mira! ¡Ah, español caminoso! ¡Paso a la justicia! ¡Hola! ¿Qué es esto? ¿En qué harás? Allá después lo sabrás. ¡Traición! ¡Traición española! Pensamientos, mi mano. Las sospechas que he tenido son
¿De qué tu amor fingiste? Pues de aquel hombre que viste vivo ni muerto he sabido. Ni te ha buscado justicia, ni he visto que se hable de ello. Que murió puedes creerlo, y lo contrario es malicia. Pero como era extranjero y Roma es grande, ocultóse. Y esta sospecha acabóse con diligencia y dinero, que cualquier delito encubre. Mas, si verme en la prisión te asegura el corazón, hoy la verdad se descubre. Yo iré y diré que le he muerto. Ya la información creerás, y así para lo demás me darás crédito abierto. ¡Vuelve acá, hechicero mío! Lengua de fuego que abrasa, que también por amor pasa antes del fuego este frío. Es el amor sarampión y los celos calentura, que solo un momento dura y para más fuego solo. No quiero yo que me informes de esa ocasión con tu daño, sea verdad o engaño, basta que estemos conformes. ¿Sirve que me tuerzas el rostro enojado ahora? A tus agravios, señora, no tiene un Hércules fuerza. Ello es que ya te has cansado como en efecto mujer. ¿Ahora querrás hacer del valiente y enojado? No, por Dios, pero es muy cierto que en loca esperanza estribo. Pues que teniendo de vivo, me preguntas por muerto. ¿Y qué más muerto que yo, si ya no estoy en tu gusto? Más de mirar el disgusto. ¿Quién? ¿A quién te le dio? ¿Quién me le dio? Mi sospecha de un inmenso amor nacida. Para mi opinión perdida, ¿qué disculpa te aprovecha? Déjame ir. ¿Ya me quieres matar? ¿Yo a ti? ¡Vuelve a ver! ¿Queréis a un pobre tener muy sujeto a las mujeres? Que en tanto los cuatro blancas le queréis cerrar los pies. ¿Y es porque milagro es en vosotras el ser francas? De cuanto los hombres dan, es mucho que algo nos deis. ¡Enojos darnos soléis como el que me das, Luzmán! ¿Y por qué dices de dar que solo afrentarme vienes? Hoy 2000 florines tienes en que hay largo que jugar. Y deseas ya cogellos para ir a buscar tus damas. ¿Qué sirve andar por las ramas? Ya piensas lo que harás de ellos. Estás diciendo entre ti qué has de hacer y qué has de dar. Y no me quieres mirar. ¿Mirar? ¿Para qué yo a ti? ¿A qué te estás riendo? ¿Yo? ¿Tú, pues? Míralo bien. Estos dos ojos lo ven. ¿Cuál? Estos lo están viendo. ¿El uno o los dos? Los dos. No es posible. No porfíes. Di que ahora no te ríes. Dices la verdad, por Dios. A los brazos son tuyos. Luego irán de enfado llenos donde de quien valga menos guste el de abrazar los suyos. ¡Basta! Que te has enojado como me has visto rendir. Piensa él que no ha sentido el enojo que me ha dado. ¿Tú te ríes ahora? ¿Quién, yo? Tú, pues. ¡Míralo bien! Estos dos ojos lo ven. ¡Ay, boca falsa y traidora! Dame esos brazos, se acaba. Yo no me vuelvo a enojar, porque era nunca acabar. ¡Qué fe, que ya lo pensaba! ¿Qué se ha hecho la francesa? ¿Duélete ahí? ¡Por Dios! ¡Mirad, os sabéis los dos! ¿De que lo pienses, me cesa? Patricio la quiere bien, tendrás buen competidor. ¿Y va adelante ese amor? Y su locura también. ¿Cómo? Sácala de aquí y en otra casa la ha puesto. ¿Y tú tienes celos de esto? ¿Patricio, celos a mí? Le ha regalado vestidos y joyas de 1000 ducados, escuderas y criados con raciones y partidos, y no digo que lo sé. ¿Y quieres que esté celosa? Digo que es extraña cosa que tampoco se te ve. Como yo te tengo a ti, doble esta licencia a él. Que no estoy celosa de él, que no lo esté de mí. Siempre esta duda he tenido, por más valor que me cuenten, de mujeres que no sienten los celos de su marido. Pero, propósito, muda y enséñame ya esa arqueta. Es fuerte. ¿Y está repleta? El abrirla pongo en duda. Mal sabes, mi buena maña. Vaya, que hoy la llave espero. Pesco tanto dinero, yo doy conmigo en España. Desde la burla pasada no le he visto más, Camilo. Yo le he visto hoy. ¿Dónde? Dilo, dentro, en su misma posada. ¿Qué posada tiene? Bueno, yo le vi en un corredor. Que no estuviera un señor de más arrogancia lleno. ¿Cómo? Estaba don Luzmán con su ropa de damasco y un lacayo bergamasco sacando un potro al zaguán.
algunos pajes allí y el caballerizo y todo. ¿Qué señores de ese modo? ¿Quién tiene dinero, sí? ¿De qué tiene ese dinero? De milagro es lo que veis. ¿Renta no le conocéis? La de Adán, que es renta en cuenta. ¿Pues quién el milagro hace? Algún ángel. Brava cosa. O es juego, o es dama hermosa. Del uno o del otro nace. ¿Pero hace que ha de pagar? La burla de la hostería. Dijo que luego volvía al acabar de cenar. Creí que por dicha fuese su necesidad forzosa, o que por alguna cosa de dulce enviar quisiese, y aún está por volver. ¿No tener blancas en ti? Pues no me sobraba a mí. La sortija quité ayer. ¡Cortarle pienso la cara! ¡No una oreja! ¡Gran ventura! ¡Oh, rueda en mi bien segura con este milagro! ¡Fuera! ¡Ah! ¡Ah, mi señor don Luzmán de Toledo y de Mendoza, señor de Potro y Carroza! ¡Fere fuerte y galán! ¡Vive Dios! Que de tu parte, hablando estaba con Apolo y que me daba su armonía y verso junto. Estaba haciendo un soneto, príncipe, en tu propio olor. ¡Pagarnos fuera mejor la cena! Bravo concepto, musas bien empleadas. ¿Qué aguardas que no le das? Santo Apolo, que estás sobre las nubes doradas. Si me ayudas, prometo hacerte un elogio cuando... ¿Cómo nos dejó cenando? ¿Qué digo? Bravo concepto. Concepto, no dije bien. Concepto con P es mejor. Ah, señor conceteador, escúchame a mí también. Si me ayudas, en efecto, mira, Apolo, que son dos. ¡Sacudo él! ¡No, por Dios! ¿Cómo no? ¡No, bravo concepto! ¡Ya el soneto es acabado! Oír, ¿qué decirle quiero? ¡De risa, por Dios, le espero! Otra vez nos ha engañado. Leonato ilustre, valeroso armífero, contra el fiero cismático y herético, y contra el falso alárabe profético, alférez fuerte, capitán pelífero. Tú, que el pendón católico y cristífero has puesto sobre el muro mahomético, honrando al suelo vandalino y bético, de ingenios y armas fuerte y salutífero. Si a Carlos V, príncipe invictísimo, la fama llega de tu esfuerzo bélico, verás de premios un inmenso cúmulo. Serás en vida espléndido y riquísimo, y en muerte, como a milite evangélico, 2000 banderas honrarán el túmulo. Dadme, señor don Luzmán, un traslado del soneto. Eres discreto, en efecto, y valiente capitán. A su dama de Camilo haré un romance esta tarde. ¿A quién hay que no acobarde con este engañoso estilo? Será la que prometía. Esa yo te la daré. Que faltar dinero fue dejaros en la hostería. Iba a buscarlo, en verdad. Sino que una moza hallé que a su casa acompañé y es fuera de la ciudad. Pero ahora, si tú quieres, te daré una aragonesa como un oro. Buena es esa. Mujer tendrás y mujeres, así sobrarán dineros como de este menester. Hoy gozarás la mujer y mañana la harás cielos. Quiero que contribuya para tus galas y cuerpo. Vamos a ver la luna. Vamos, y mira que es tuya. Y aún cenaremos allá. Pero, fáltame dinero. Darte dos escudos, ¿qué? No, no, no faltará. Yo gusto de que ella entienda que yo gasto. Haces muy bien. Que un hombre escaso también, no hay cosa que más ofenda. Y en viéndole liberal, le adora toda mujer. Vamos, si la quieres ver. ¿Es bonita? Es celestial. ¿Darás este cofrecico y este papel a Luzmán? Mucho pesa. Pesarán las joyas que en él aplicó, porque si no es seis camisas no lleva otra cosa dentro. Aunque fuera de oro el centro.
centro mi lealtad en vano avisas. Soy hombre de bien, hidalgo y de buena nación. ¿Quieres que le abra? Extraña eres. Perdona, ofendíte algo. Tristán, cuando de mí quieras dineros o joyas de oro, verás si a Guzmán ando y si te sirvo de veras. Toma en buen hora y valiera este cofre 1000 ducados. Fueran seguros y dados como tu mano los diera. Voy a buscar por qué es tarde a don Guzmán, mi señor. ¿Es cierto que das de mi amor? Sí, quedo. El cielo te guarde. Alúmbrete el sano nombre, si acaso lo has menester. ¿Qué puede dentro tener con tanto peso este cofre? Gracias a Dios que sales de ser loco. No lo tengas en poco haber salido, según era creído de la gente. Por furioso impaciente. Oh, cárcel dura. Y qué fiera y oscura te la dieron. Ya que me conocieron. Y el engaño tuvo su desengaño en dos amigos que fueron los testigos que abonaron mi crédito y juraron que era cuerdo. Quiero al cielo que pierda cuanto había sacado de Pavía. Mal fracaso. No acierto a dar un paso sin dinero. ¿No es este el balón fiero del engaño? Pues es que aquel picaño españolejo que me dijo que viejo era el alcahuete. ¿Qué es aquello que me te encapa y cubre? Si aqueste me descubre, yo soy muerto. ¡Llega! ¡Mi madre es cierto! ¡Ah, qué hombre! Si es este vuestro nombre, ¿era yo acaso? ¿Tenemos tu rey? ¿Paso algún villano? ¡Mete la espada a mano! ¡Espera! ¿Y aquel que me hizo loco, dónde queda? ¿Qué es eso? ¿Trae moneda? ¡Suelta el huevo! ¡Que no toquéis, os ruego, al cofre! ¿Cómo? ¡Dale con ese pomo en la cabeza! ¡Qué dolosa simpleza! ¡Que no toque! ¡Solo eso te provoque! ¡Suelta! ¡Diablo! De turbado no hablo ni aún acierto. Escucha, Filiberto, si has pensado que Tristán te ha burlado y dame albricia, si acaso hallar codicia tu francesa. Segunda burla es esa. Ven conmigo y pondréla contigo en un momento. Y eso es verdad. Lo siento, justa paga. Dame cuando lo haga el cofre. Digo que es tuyo. Ven conmigo. Vamos luego. Dale cofre. ¡Estás ciego! Estoy perdido. Si lo recobro, gran ventura ha sido. De que estés en tan buen punto, por todo extremo me alegro. Aquí tienes padre y suegro y marido y galán junto. Mas no te ponga en estrecho el viejo por interés. Él te goce más después, el que te diere provecho. Los que aquí a la puerta dejo son dos soldados guzmanes, que serán buenos galanes para cuando falte el viejo. El uno es un rico indiano y el otro un aragonés, que hasta en cintas de tus pies cubrirá de oro su mano. Ya no te ha de dar en viéndote una cadena que trae al cuello y es buena. Ya nos tardas en llamar. Siempre de ti sospeché que me habías de hacer gusto. Que Guzmán te sirva es justo y que provecho te dé. Pero vive Dios que estoy sin un cuatrín. ¿Ya te pagas? Cuando esto me satisfagas no es más lo que yo te doy. Yo he de servirte adelante en cosas que importen más. Toma, acaba. ¿Qué me das? Un doblón. ¡No hay para un guante! Pero tú lo harás mejor. Yo los llamo. Allí te aguardo. Basta que el hombre es gallardo para correo de amor. Pero es buen mozo, en verdad. Importante para mí. Porque este conoce aquí lo mejor de la ciudad. Que en la flaqueza que estamos, con este censo se vive. Pues ve y la cena percibes, que con Beatriz te esperamos. El deseo que he tenido de serviros, Beatriz Bella, haciendo a Guzmán la estrella, al puerto me ha conducido. Dadme esas manos. Las vuestras os suplico que me deis. Beatriz es esta que veis. Beatriz, es la que me muestras. Dame el cofre. ¡Vesle aquí! ¡Adiós! Vete, enhorabuena. ¿Fuese Guzmán? Oh. Por la cena, que ya dineros le di. ¿No es este lombardo aquel con quien reñí? Que lo dudas, mas ya de color te mudas. Y su amigo está con él.
¡Déjame hablar por ingrata! ¡Y danza de espadas tenemos! Yo soy de qué haces extremos. ¿Tanto ya me mata? Yo soy Filiberto, yo. Yo cruel, el que dejaste. Yo quien te quiso y burlaste porque alma y vida te dio. Yo soy aquel que por ti, celoso y deponido, loco he sido y preso he sido, que hoy de la cárcel salí. ¿Qué quieres de mí, cruel? ¿Qué quieres de un hombre triste a quien fe y palabra diste de nunca apartarte de él? Si acaso el quererte así es injuria y amor furia, con esta venga tu injuria y dame la muerte aquí. Toma esta daga. Pues piadosa no te nombres. Y matarme estos hombres para ti piadosa eres. Mira, señores, matarme. ¡Tened la espada, está quedo! De matarme tenéis miedo. No he de defenderme. ¡Date! Este soldado, señora, os ama y mucho, por Dios. Ya le veis, loco por vos. Justo a remediarle ahora. Ya ninguno ha de serviros de los que estamos aquí. Señores, tomad por mí. Esto habemos de pediros y no otra cosa. ¡Ahora bien! Yo veo que esto es razón. Él me tiene a mi afición. Y yo obligación también. Si me perdonas, te doy los brazos. Pues eso duda. Dirce hoy en hombre me mudas. ¡Oh! Que animal y piedra soy. Las amistades son justas. Y yo soy testigo de ellas. Y con él, hoy quiero hacerlas. Y yo, pues de hacerlas gustas. Amigos soy de los dos. Y esclavos. Con esto entremos. ¿Somos amigos? Seremos. Adiós, mi rey. Adiós. Es Lombardo. ¿No lo ves? Dame esos brazos, amigo. Ahora tierna conmigo. Está bien. Dame esos pies. Oh. Buenos hemos quedado. ¡A fe que la moza es buena! El hombre me da la pena, que es honrado y buen soldado. Que no hay que disimular. Picadillo estáis, por Dios. Si él no podéis estar vos. Luego no le de buscar. ¿A Luzmán dónde? En su casa, aunque más le valga polo. ¿Pensáis vos hallarle solo? Bien entendéis lo que pasa. Más tiene de 10 criados y cuando no, yo os prometo que no le falte un soneto de versos estructurados. ¡Si él me engañara mil años! ¡Nos dirá su canción! ¡Qué bien os cogió el doblón! ¿De qué os burláis? ¡Y no engaño! ¿Tanto dinero en este cofre, Carl? 2000 ducados por lo menos vienen. Ahora veo que Isabela es cuerda, que no me dijo que era plata ni oro, sino algunas camisas y aderezos. Aunque en el peso vi que me engañaba. Más bueno hubiera sido que el soldado se me hubiera quedado con el cofre. Que estuvo mi ventura en tal peligro y que el balón no conoció la suya. Ahora digo que nació ese hombre con desdichada estrella en triste signo. Pero pues ya, Tristán, la mar furiosa de mis trabajos y fortunas varias se queda tan atrás. Y gozo el puerto, puerto dorado, rico, venturoso, donde todas las piedras son escudos. Ya no es tiempo de andar en devaneos, ni por esa ciudad sagrada y libre, bebiendo el viento tras mujeres locas, cortesanos hinchados y avarientos, sustentando la vida de milagros. España, buen Tristán Mefequit, diome la vida a España y vi la luz del mundo en la ciudad famosa de Toledo.
Allí quiero vivir. Allí me parto. Honesto y con industria vivir pienso. Compraré un caballejo y un esclavo. Y procurando alguna mujer rica para dichoso y santo matrimonio, podré vivir sin envidiar al príncipe en servicio de Dios, que es lo que importa. Píllate este doblón, Tristán carísimo, mientras que encuentras mejor acomodo. Y dio, Tiguardi, qué españolos son, y me volo a andar al país con questi belle fiorini. Arrivederci, Tristán. ¿Te burlas? ¿Me burlo? Bueno, es eso. Despide esos lacayos y criados. Y di al Fraso lo que tú quisieres. Que la mayor industria de las mías es no gastar en locas necedades un oro tan hermoso, limpio y rubio. ¿Sospecho que te vas? Oye, sin duda. ¿Luego no volverás a la posada? ¿A la posada yo? ¿Por qué motivo? ¿Por qué motivo? Arrivederci, Tristano. ¡Ay, infame, vil y malintencionado! ¡Habiéndote servido en tu pobreza, en tu prosperidad me desamparas! ¡Venganza venga sobre ti del cielo! Mas qué mejor que la que yo imagino que puede ser castigo de tus obras. De esto sirvió cubrir tus invenciones, tus maldades, tus máquinas y ardides. Esta sombra le cubre justamente al hombre que se arrima tan ruin árbol. La casa de Isabela es esta y creo que mi ventura la ofreció a mis ojos. Oí tus voces, Tristán, y salgo a saber la ocasión por qué te quejas. ¡Han te quitado el cofre por ventura! ¡Hubiera Dios, pues que mayor lo fuera! Mira de quién te fías, mira el hombre a quien le das tu hacienda locamente, que por cogerte como a boba y simple, conmigo y con lo Fraso aquella tarde, fingió las cuchilladas y el herido, haciendo que los dos, para este efecto, hablásemos en daño de tu honra. Con lo que tú le has dado, has sustentado infinitas rameras y alcahuetas, siéndolo él de sus amigas mismas en otras mil bajezas de su trato. Ni es caballero, ni es hidalgo o noble, sino un villano de una pobre aldea que está a dos leguas de la Gran Toledo. Eso de don Luzmán es risa y fábula, que ni tiene Mendozas ni Girones. Y últimamente, en viendo el gran dinero que ahora en este cofre le enviaste, se parte a España y, como ves, te deja y a sus criados tristes. Viste que con solo un doblón quiso pagarme dos años de servicio y mil de afrenta. No digas más, Tristán, que pierdo el seso. Que el español se va, que al fin se parte. No ha querido volver a la posada para partirse más seguramente. ¿Has visto ingratitud como esta? Calla, no te enternezcas. Que aunque yo pudiera, por el amor que siempre le he tenido, decir al amor la fuerza del agravio, que a tanto agravio. Todo amor es poco. Búscame alguno de esos hombres que viven mal por robar y dales parte del dinero que tienen, oro y joyas, y de la causa también porque le tiene, y de que libremente se lo entregó si se lo quitan esta misma noche. ¿Será posible hallarme? ¿Quién lo duda? Acude a los hostales de las puestas. Venme a contar después lo que pasaré. Que en mi casa tendrás, Tristán amigo, tú y lo Fraso también, partido y casa. ¡Guárdete el cielo, veneciano ilustre! ¡Ay, traidor español! ¡Ay, ingrato amante! Fingiste amor. Por interés, mi amada. Matárame sin duda, no sé cierta. La venganza que espero. Espera un poco. Mientras que yo burlada desespero, que yo te haré matar, español fiero. No pienses detenerme con tus vanas retóricas de ojito, que mientras amor duerme, despierta la razón al justo olvido. No he de amarte a despecho, galán valiente y gusto sin provecho. A Nápoles me lleva el capitán que digo en viendo el alba. ¿Hoy quieres hacer prueba de mi intención en tus agravios, Alba?
¿Qué pensamiento es este que la vida permite que me cueste? ¿Qué quieres que te siga? ¿Mí? ¿Qué quieres que haga? Ya te entiendo. Ya te entiendo, enemiga. Que me case contigo, estás diciendo. Si solo en eso estribas, no quiero que de mí quejosa vivas. Contigo de casarme. Que ya conozco que estas invenciones son red para engañarme. Hoy cumplirás con 1000 obligaciones. ¡Eso solo quería! Esta es mi mano, toma. Esta es la mía. ¿Soy tu mujer? Sí, eres. ¡Ah! Pues entra. Y aunque pobre me imaginas, todas esas mujeres de estrados, telas, ropas y cortinas pueden ser mis criadas. Tú sola, Octavia mía, tú me agradas. Ya las postas tengo habladas, todo se va haciendo bien. Pero impórtame también huir de aquestas posadas, que es en el hombre el dinero, el veneno que trae consigo. Y el más perfecto amigo hace enemigo más fiel. Al dinero que bien dijo aquel que os llamó cuidado, vaya conmigo a mi lado. ¿De qué me temo y me aflijo? ¿Qué haré yo en llegando a España? Triunfar, gastar, damas, juego. Tendré 1000 amigos luego. Y el mayor que me acompaña. Y como llaman indiano al que trato en Indias tiene, quien rico de Roma viene se ha de llamar el romano. Hablaré la lengua bien. Diré, fratello, vitella, bella, cuesta y cuela, fanchulo y pillar también. Diré de los cardenales, del papa y embajadores. Vaya muy quedo, señores. ¡Cúbrete y no le señales! ¡Suelta las armas, villano, o morirás! ¡Fortuna! No llora en tu bien ninguna que no la enturbie tu mano. Señores, no me matéis, que soy un pobre español. ¡Que ya le hemos visto al sol! En fin, ya me conocéis. Basta. ¿Veis ahí la espada? ¡La copa suelte! ¿También? ¡Humor y de vuestro bien porque no le quede nada! ¿Cómo esconderé el dinero? ¿Qué es lo que en el suelo he hecho? ¡Nada, por Dios! ¡Cómo no! ¡Guarde los pies! ¡Ya! ¡El dinerillo arrojaba! ¡Señores! ¡Dadme la muerte! ¡Bueno queda de esta suerte! ¡Desnúdate, fresco! ¡Acaba! ¡Ya, señor! ¡Estoy desnudo! ¡Menos mal fuera por ir! ¡Vamos luego a repartir! ¡Ten que la muerte venga aquí una soga! ¡Posible es que el matarme se acobarda mano tan desdichada y afligida! ¡Fortuna del mundo burladora! ¡Vida de los hombres! ¡Sueño fácil! ¡Mas ya! ¡Que me atormento! ¡A qué esto es hecho! ¡Costóme este dinero algún trabajo! ¡Pues que he perdido en ello gran consuelo! ¡En esto veo el buen ingenio mío! ¡El que quiere vivir no se dé apenas que más vale la vida y más importa! ¡Isabela me dio aqueste dinero! ¡Y otro tanto me dará Isabela! ¡Esta es su casa! ¡Llamo! ¡A de la casa! Decirle quiero todo lo que pasa. ¿Niki? ¿Niki? ¿Quién es? Luzmán soy, señora. ¿Luzmán de noche en camisa? Ella se muere de risa de verme en camisa ahora. No es posible que es Luzmán, sino alguno que me engaña y que está camino de España ese fingido galán. Y ojalá que yo le viera para decirle el concierto que hizo del paje muerto, sus costumbres y quién era. Que yo sé que es un villano y no Enríquez ni Toledo. ¡Del todo perdido quedo! ¡Todo mi negocio es llano! A los ingratos y ruines da el cielo este galardón. Bueno, le han puesto al ladrón sus pajes y espadachines. Váyase a España, galán, con el oro de Isabela. ¡Como noble es bien te duela la miseria de los mar! ¡Pero qué tonto me ha y es razón y justo cero! ¡Tome, amigo, este consuelo! ¡Vive Dios que echó una soga y que cerró la ventana! ¡Acabóse! ¡Yo soy muerto! ¡Hola, Eugenio, Arcadio, Alberto! ¡Cuidado a la villana! ¡Y el fiero de la calle! ¡Dios, qué será de mí! ¡Oh,
quitalle. Sin duda, Isabela hizo que me quiten el dinero. ¡Ah, mujer! ¡Animal fiero! ¡Que presto se satisfizo! Pero aquí está la francesa. ¿Quién me podrá socorrer? ¡A la casa! Quiero ver si mi vidaño le pesa. ¡Beatriz! ¡Taca, taca, taca, taca! ¿Quién llama? ¿Luzman? ¿A qué vienes? Tú eres muerto. ¿Cómo? Está aquí Filiberto. ¡Uy, a fe que vienes galán! Contame cómo le hiciste prender por loco. ¡Taca, taca, taca, taca! ¡Cierra! ¡Taca, taca, taca, taca! ¿Cómo andas así en esa alma? ¡Qué triste! ¡Taca, taca, taca, taca! Mas Octavia vive aquí, que fue mi primero amor. ¡A la casa! ¡Qué rigor del tiempo me trata así! ¿Quién llama a tal hora? Yo. ¿Quién? Guzmán, Octavia mía. Oh, ¡el caballero del día! ¡Ábreme! ¡No puedo! ¿No? No pues. ¿Y por qué? Estoy casada. ¿Con quién? ¡Con Deofrido! ¿Cuándo ha sido? ¡Ahora ha sido! ¡Ya no hay remedio en nada! ¿Quién te ha robado? ¡Un traidor! ¿Quieres que me cubra acaso? ¡Un caldero de agua! ¡Paso! ¡Adiós, señor nadador! Ya de todo remedio desespero, dando a mis enemigos mil venganzas. Oh, que esta noche me doy muerte, muero entre temores y desconfianzas. Pero volver a mi posada quiero, que son ya las postreras esperanzas. ¡A de casa! ¿Quién es? Tristán, amigo. Luzman, soy tu señor. ¿Tristán? ¿Quién? ¡Luzman vivo! Pues señor don Luzman Cerda y Toledo, Girón, Mendoza, Enríquez, ya es muy tarde. Y ciertamente que bajar no puedo. ¡Mira que me han robado! ¡No me aguarde! ¡Váyase a España a hacer algún enredo! El ingrato, villano, vil, cobarde. ¡Píllate este doblón, Tristán carísimo! ¡Ábreme, amigo Tristán, que estoy malísimo! ¡Idiota y guardi, que españolos son! ¡No me debo andar al país lontano! ¡Ábreme, que todo aquesto te perdono! ¡Ojo el picaño! ¡Arriba de él, Luzman! ¡Tristán! Pues el troce no hay más, está en su trono. Que tengo de irme a un hospital es llano. Solo un pensamiento, si se advierte, rico y pobre me veo. Triste suerte. El milagro al fin subí. Y por milagro bajé. Buen ejemplo en ti se ve. ¿Qué has de hacer, triste de ti? Era fortuna y brava. Vete a España o si no, toma. Esto sacarás de Roma. Quien mal anda, mal acaba. Era más claro que el sol que este final te aguardaba. Y aquí, Senado, se acaba. El arrogante español.